Já, komið sæl. Við erum í skakkamanna G. Við búum út á landi og þar engin kreppa. Hér allavega að búa að kreppa svo lengi að það þekkir enginn eitt alveg. Hér allavega að búa að kreppa síðan að Halldór Ásgeirs og farið til bótakefi. Hvar hann núna? Hann að læra að söngja garðarinn og kortens? Það skiptir ekki máli, er það skil að það skiptir máli? Er þessi plata hérna, all over the place með skakkamanna G? Eða út allt fjes? Hún fæst allstaðar. Já, og lokum leggjum við til að fólk kaupa frá Kimi Records. Því þannig maður forðast eitthvað ómögulegt rask festist við hausinn á manni. Grandskot!